Este es el ACO 3068B, un teclado de 60% con 68 teclas. Es un teclado con switches lineares Jelly Black que tiene una fuerza de actuación de 50 gramos fuerza. Es un teclado trimodo, es decir que se puede conectar vía USB tipo C en la parte de atrás, vía Bluetooth y vía conexión 2.4 GHz con el dongle que viene incluido. Si se quiere utilizar la combinación de Bluetooth, se puede cambiar rápidamente apretando la tecla función, E para Bluetooth 1, R para Bluetooth 2, T para Bluetooth 3, E función EY para la conexión de 2.4 GHz. Si se quiere utilizar la conexión alámbrica, en la parte de abajo viene el switch para prender o apagar, que es muy conveniente para su manejo. Las teclas vienen en un color gris oscuro para los caracteres alfanuméricos y en negro para las teclas de desplazamiento y función, con los caracteres en cian, que es un azul verdoso claro. También tiene teclas que permiten darle una acentuación en el color cian para darle un estilo más dinámico. La sensación de las teclas es bastante agradable, es de un plástico bastante grueso. No se permite, la calidad del material no se permite absorber la grasa natural de los dedos, por lo cual no quedan brillosas, se mantienen en ese color mate. Debajo de las teclas tenemos una placa de aluminio blanca que permite reflejar un poco más el RGB del teclado, y debajo de esa placa de aluminio tenemos los dos amortiguadores de sonido, uno entre la placa de aluminio y el PCB y el otro entre el PCB y la carcasa de plástico, lo cual le da un sonido bastante grave. Este es el sonido del teclado. No se escucha mucho eco, lo cual se agradece bastante. Y a continuación les voy a dar el sonido de las teclas en stock.